kardom pini nilitum dak manja ahawar along dak lumajong kidim terom modern wilis dak lomki terom gambrai ahem ajatay along nilitum pini nalitum parangke pananga chopa ateng pen nilitum along nang palelo nilitum ningarong lo asilaso nonom sosial media cethang klub lasi laso alam aput hak kaprek alam takali lasi lanong inglong kiri hawaramai ahem tun kikim alang li tengbeng leng binong leng alang li tum kopi aning ke matha lune laso ahem tun mekai jok walam ti tensi non pini sosial media long nalitum harangkel atheng nun lam klar nilitum dak manja hawaten lam thing sipaklan dun ke aprang si nilitum 2 tarik arni manting gido lumajong MEC ake hai unity mung akotar along alang litum nang hang pen nilitum dak manja awar nilip han ta apudokok kekesia long apudokok si nilip han nang hang pon dilita setong dung lasi nilitum aphan alang li akhai unity mung abang ke nilitum aphan mission pen chidon di mani pusi alang di nang phan pon nang bojai pon lasi nilitum aphan ta lam kaninge aporan ta alang litum tengbeng leng tum apor entan ke alang litum bangke aning kithi lapen nilitum hala akhai version kiso phamsi kipat he pen ing kopilo ni alang litung ani kiso pen alang li pham nang khengro rogi puanta alang li MEC akha juni timung athengno alang li laam si nang khengro rogi pu kaninge alang li pham lang plot pen lapen nilitung phan bang pho pho pu pen nilitung bang pho dam lo alang litung bang ke pasung ko bang pho bang lo alang litung ta nili ning matha lo haladak pen alang litung bang ke bang trok bang inju lo inu do bang ke nang ludun bor idel ladak yang si alang litung ke akhai unity mung MEC aphan lang plot pen alang litung bang trok alang dudun ter lo inu bang ke nang kidudun bor I lasi ladak pen masih nili bang ke alang litung respect ite akhai MEC akhai aphan respect ite pinten ladak pen masih nili tung bang ke dak bang chidon de delo alang li unity mung tanah inside ke delo lapen sarit tarik arni bang ke koson kupuson mapu nilitum do kawe ke kesia bitung ke nilitum long kiri hawaramai along halda hemtun kikim long lang dam lo lasi halada bang ke koson mapu alang litung bang ke la thengbing lenga atumari sangho tum lada kachira batum inut bahini tum do dak hemtun along barpi barso ahem si kimlo lapen holadak se akriver aningkan se akriver adim ta barpi barso dim si adang ditum thik lo lasi laso put haken nilitum dak manja hawar amai pen kekesie pen ke nilitum laso bangken ningduk lo lasi alang litum pang la son ke mo phi choklem gede nang ye lapi non nilitum kiasta pielo lapen angko la so kias ke barpi barso nang dak hemtun along nang ki kimpi barpi barso nang ke thon pi ke nilitum angdeng asong along rongbong ronghang along kan nilitum palegi itu lasong do analong kan itu laso kiasa bang ke nilitum palegi lasinang sai pibek nang ji agen nilitum lasona bang ke kithe geding atum ta nang sirap nang situ do nai nilitum la karbi honghari nilitum amai kurusar atum la amsu se ing kipat chamji karbi atum dhorong imbarim lapen ilitum kaprek adhorom atum han nilitum lang silet le lapen kumane agirja kumane
amondir nilitum ni kayam dut puluti alang ditum tak poson lah hala alang ditum ata kopi si duyoy po duyoy ye deyi lasi nilitum ta duyoy ye laso ahem tun minang ki kai pike lasi non ki thege ding atum hala dak hem chikim dun ki thege ding tum man ping do tum ta dota hai mane lasi laso ahem dang ke nalitum thirklong hem rit kido atum jangka poisa kido tum nalitum laso along pasik sak dunia dia nangji la hawar hawar along ke nilitum ta nilitum non kiwangi hokurbar ani dokawe nitum hawar pen alnu tim arong tim ta bangkep kep non hokurbar ani bangkep nilitum haladak kaya teng kaya mang hemtun ki kimpo la sinang cirap nang citu du nangji awar isi silong bang kep bang iker noy nilitum anta manja hawar penta bang kep nilitum bang ikpo la si hala kaya teng kaya mang la so hemtun ki pathir hodak ipu purun ipai purun angklimang par hadak timutimi ka cithanji hala porom puthi ka cithanji adim la si nanglitum hala ki thege ding atum man ping do tum hala dak hemri ka cikim do dum tahai lasi prabjin pen nanglitum ta laso citrek lama nanglitum mithang boha long kaci dam reji aphansi nilitum dak manja hawar ikekesi abitum benitum lam klarang pilo lasi prabjin pen nitum nang cuningri padik krim lo do kawe la honghari ing kurusar doan aprangsi pini India mitung atum dak sewang hepalang tum hanil hinten kardom di pilo kardom lapen lasoa amindia kelang kapur atum akorte inggir atum phanan sutame kelang pajut suji phansini hinten tinung dilo lapen alang litum ningding pen lang pupusi nili alang litum han kelang korting permanta kardom pilo kardom kaningge uji ke avelo lapu nili prang sutame ronga sapna ningge lo lapen ke litu molong ke thege ding dum besa mini lo alam ke arule kokodak dapat ke theji pesanang taksi maya alam ke lam lo alang litum lani litum ke sie hemtun nengi kai pidut ke lake alang litum chokche piklo usila ke nilhin na jong namji athema pie podna pulo tangte ha pirthe plang rap penta nilitum Hindu mata ron barim ko tunke choki chup hiju asopina lapen ke pilthe nang khache pusitame guti pumpan dete madua munistame aron barim pulo tangte choki chup hiju so tum pulo tangte guti pumpan det hempumukrang batini dete pilthe nang khache lasila ke munit phane ke lang sila kali pusinilihin dan mangke jong namji laso sai lang nu ke chokle man mangke nilin bangke pinrem lo la bangke muni sajan ke cilang silat pulo tangte hala nilitum ke si ahem tun nalong abangke menang kai pipe de nangji nilitum chok si data mene ke si ahin nang sutame nilitum nom wang si ki ting wai si hala so hadi mangke mi kai ke de nangji pusila ke nilihin pen jong dam lo lapen ke lake version ti stop hane ke lang silat kali se version ti stop joini pen ke hala kisi hemtun ke kim kali apelang lil nampak kim toy kali ladak nilitum agreement do mate logo citok do rong petroksi agang burak entela usomar ke ju si alang litum tin kokma rong petroksi asar pini rong icukim rong icukim rat ke do mate rat pen latum tirung cirek pen cenglok rong ke rong opil tel nitum dakam iklam latum bagang laso gang murat tum da rida ke cipi ke laka somar ke ju si tin kokma pusin nili alang tuman kuison kalju lake Tengbeng ingleng, lapan hari sang mutumhan, kuison kalju. Laki kiki siye panik lang, plot bong polam kalila, hala bangkit roksi agang berat tumhanta, alang lihin penke, alang li tuma hari sang mutum penke, laki lang plot lo pusini lihin ten mangke, kijong da. Lasi kecok cili ke majok ta do, sitame alang li tum lang itu hem tuna bangke, menen kai pik bangke, ningduk big lo la bangke. Ati nili tum ke laso hem tu ngikim ngipi phana bote. Nili tumke besar kedar pen cenglok, jorki cupujo pen cenglok, pinilang telang pong aso sini tumke lam ki kecepak coya dim sini tumke hadake hem tun kikim,
la ken lium chong hu chong hinang pu bu ha le ki kim kali la pen ke nilit tu madowan thek lor nilit tu madowan thek lor long ke hada ke bar pi bar so nang kim ahem ki kim pu ke la ke nilit tu manda kali la ke aron barin tu manda kali ala ke arna ma phan se alang li ke gen tu si nili bang ke jong nam ji arna phan se ke lang sile arna phan se ke lang rem arna ma phan si ki wi tot ki pu tot la ke alang li phan alang li tu ma phan ke arnam bi sarwe ge la ke la bang ke chok che si nili hinan pu nam ji la dak ser dowan do ruba dowan do chorti bom lo chu phojo bom lo nitum ho 2018 ban sila so dowan ado pati bi mate nilitum ke a mondir bulo bangason te mondir church pusi pula bangke sita nilituma bangke la halo nituma church lo a mondir lo nilituma arnam dak si do pusi tum dowan ki bi lo la dak ke ing thok long le lo phi ing long le lo e lam junun nung ye long gi adim ga lo la kalisi nan alang litum letring hem nang kim bu bangke la ke chok che pik pusi nilin dan jong ampo la sikewang jilang la so abang kang long ke dodun aket the akit ding atum kapur hi ke do atum sa thai la thai sa do thai la do thai alang li tum ta la anal pil the dang ke the pik kar beng long le do pik la tiri ni ya di malong bangke pasti sak dun de non pasti sak dun de si ke meji pusi nilin men tu nungri dam lo athe rong aso tungge kabuji aja kong kompik mate ketok ke lang kompik mo ko pen ne pen cokrak jun krak pen alang itu manta ko ma me ko pilih ke mata pen pini pudop pulute lake so mar fan ke chong thuya tv lo ni tu rong so ke aki junu da pusar hai po aki ju pini am hang thang sar hai bola suhut ke alang litum aning ki thi pen mate ning ke jang je pen alar ku hui pu bang ke ta chilang no da la sinang litum ke the ke ding tum ko man me jong sila so tiri hinia dang no ko me jong sin non dodun pulte rap jin pen nili hin nen chunung ri lo nani tum tangka do poisa do saran si laran si budhi do sire do po la sulung le pen pa la tiri hinia long pen ha kiri pho adang alung le pen alang cuman pajok ponte pusi nili hin pen chunung ri dam lo te jong dam lo apen gela dag le pirte ke le de po along apreka bang dun tami pen donang pu kal bitungi donang kal beng long po donang pu setelah daga bangke la kikisi phanki pegwe galung le long bangke madua asongya punon madua lengi the punon madua aricho pusame dag bangke pasiksa dunia dia te pusi nilin ben junuri dam lo la sini likining yo ita velo nili long nili pen non dorarap so apirang ke mai pen pela lang tu baca pen pale dam ni asalang tungke bang ajo ini pen nili long ni bahani ni don nili tum la dag manja kikisi mai aro nilitum dola nasalang litum dai thini kining ye jido nasalang litum ben le lam theo banding na karadong to pantai karadong ini yetum konsepot kan terang ke mai kecupan mangkok alam theke le pulon nam long sosial media long ekdom kata huri bohong dudut aja ini alam theke kupima pulang tela nilitum karbi ante honghari atum hadak kekesie inglong kiri hawara mailong hem chukim nam lo la so hem kim dam da na phit ke alang ni tundang ku pian ninga ma thalune ko som dong ka kachini dam penglo ne li tama dawana long bang hengbeng leng la tum alang li tum risang ho tum bang minang kai pichok la minang kai pichok phista me alang te hem tun chikim lo ko pipi hem ne aham ta barat ham chikim lo ko itu sekali kali veg adi malong si barpi barso ka kiti hamang kimpi da supaya bang ni dun taning oi piglo ning du lo ade mai tu ke karbi la aron barim botom agi itu nge doan hendo ka ching hon nai adim aso doan ka ching hon nai adim si aku alang tinong nang ki ipi nang ki impi ke le ni tum ta alang teman dia uni po alang thege la pulon ilang problem ke ini tum ke la karkli ke pheju pensi ke thechop piu thailang hati lu bang itu ke wagi pabuneng phagagi pabuneng gi adhoron pina lasi alang teman ki nili ningak long pen pura condemn lo lasi alang tum mo phit ke bang hilang am ni bang la son nang klem pipe de nang po la pen thu ithelam do lang la solong le bang ke chiri phodang do
ciri podang along li bangke KKCA tu bangke long dek nang po long li pulo tang te ladak bangke ni tum ahin nani lam hoi pidam ta hai mula salam hoi pidam de benefit alang tum han mu len order tum mu kinap kang nang dekok bote la ni tum han adai ke nang kilong de lasi alang ni tum phabjin pen ladak lahaya hem kati teregi lahaya bar pi bar so hem kati pri abji phansi ni tum hin pen manja KKCA hawara mai tum pen tuni di dun padi krim lo phabjin pen la so abang nampak clear pin dang de ni de alang tum han suri akadom cipi thupo lasi nilihin tan ngelam kan ini dong itu elo apit mo dong si huri bohong do kok pulang de alang tumi thang sa dai che nang po ada che nang po alam thege la pulo je dak aprang den ta thang alam ne thang alu ne je ha 2018 anin kan pen kikim dam kerang dam hola so se alang tum nang pu du nei nang tham du nei hola so ke do joy le nana phit ko pia po se lang litum minang ka pi mala bang ni tum ta jema thadam aklong le e jam yong salang tum nang kim dak do long le dak kim long le dak la sang bahai long le dak nang du long le long se hala so pen se alang litum udam neng je dak nang kim long le po so puthib lo de hoitu kim nam de ta hai po ni to along ka phei thi dam ta hai ji nang ka along ka phei ta nang pa chi dam apo da de le non tong so kot ke ni tum na se puthot aprang kim tanga dim ke rang tanga dim si cikim lo nang po hola sut kim et penta nilitum ladak bang karbiri chu tum bang si karbiri chu tum bang dak sang khap pi ve si api ve adim si na ala tum nang hi pi dak letra phetra nang di ke litum ta ning dok de ala tum han litum so dak men tem ram pon lo litum ke dak chelong de nang po an le ni lam ke Pini tarik panikai trok la lili chatai pate lili la thingke room chom anong sita pini nili tum la methang khai mate e thorom aso ka ching hon pu puthak si lili tum lapu alangli mohet jong lam patep lok ke than patep lok tasi ahok pet lo ladak la lang di ke thana teng pulote lapu sona bang ke halake claim atum bang chok si chet no ate share doan group doan pulu tangte hadakar kliedim ya phijo adim si halanon alang litum ati haya tum jeneban ki alang litum ke chikim ke cerang dun puatu alang litum bang ke adim aklong chini lor ladake doan share doan group doan ili hong hari asuke lahan loke thei lahan loke dingi pu chini lor penta alang litum hala mupen besang hoi pu party barso ahem simardet long le hiri dundet la pusona bangke alang litum ke thi ke ding alang litum ke kabuji betchari rapchari alang litum hello da alang litum bang la puson je khai kiring i aduana along bang barpi barso kabonai po bangke lake halloween ala mane hellopi kalam lo athe lake la welson alangli kongchum bang la KKCA alangli longli la putakali la kado kabe la dak la ke tokaron na ting la alangli tum bisang hutum na thana ting pate la bangkri troksi arong asara tumsi la dake ilitum isikar kli adim lo kaphijo adim lo pusi sthaniyo pilo hala so sthaniyo ki pia long abang chini lorpen hala bangso bustu aku kelang dun thu batik au dun thu barpi barso ahem ki kim dam lapu lapu sona bangke lake arnam bang hempu mukrang rasinja tumbai bisar deji la selang li tum phan chuni ri dun ke nilihin pena bangke nili ladak hidim teron rong asar lo la hidim teron model vilisa rong asar lo la se nili tum ta KKCA mate aron bari malong ke dudun tang a member lo la pen asona mung nili tum pen ta ning dug lo la pen ke bang jelang akamam sitami la kati songa bo le deng ton phitami mo pen alang ligi pu nani kes ta vitame piji ba richu long hita bisar kidar hita piji halai hai long an hita nilitum ladak hidim teron model village mate nilitum manja angkang la bangso KKCA ke klem bang phu bang pietum do la sing nilitum am ta chirap dunji la pen nilitum ta RDP dunji pen alang litum phan
ninga klong pen alang litum hai chuning ri bangke la jitu alang litum barpi barso ki kim I hem amokha bangke la kalidet nangi athe arna marni dowan ser dowan dokto kadim alang litum la puson je claim po bangke litum hong hari adhorom penke henopi kalam lo litum bangkar clear jo ni ke heyo ser dowan do rup dowan do de dowan chiri pu engke nono bangke hala dowan ke chiri hiri ke chiri nang ye dimsi hala dak barpi barso ki kim pu ke lage eme thang adhorom phan chijin so se ba ilimi thang karbi pu jipu pini chijin so me nang nak lo la selang litum ke thekere la penke rabdet ke pangri tum lo palang litum si kado kabi ke pangri ke pangdon nang ye tum lo posini litum hin pen ke puke jela non ki messenger phan pen hala welson tiso aphan lang le ra arna ma mahang ba arna ma phan lang ra ilitum chortli chupi jo asu bacho chortli chupi jo asong apot ilitum apang aphan nang jinsu thura hala kai teng kai mang mo pen alang li besang ho kepethi kalang litum long tin pen arong tin pen bangke du nang iputan nilitum anda chisik dun po dun po la sila so prang bang kang samjin la penke chibhong charbo we pin pen dowan do patalam pinakapot la lang litum abang ta nilihin pen ki pu dun keng de bangke pu kai teng kai mang ning kan wang ason chotli chupijo ading ke adim thot pidu long thot ason te ningarong piji la penke arnam talang litum phan ahil jome piji la penke alang litum phan ing honji asi nililam ke la pohan lo nilirong asar hin penke mane alang litum si klembang pu tum lo alang litum abudhi la alang litum si birtawan lo la sila sona birta ke ban un aposi pini nili tum chatai long pu nili tum la non pini ka chitongan ke la nili tum la da rong ke ja mate nili tum la ke si long chelang dun bom bati nili tum klembom abang pi tum da dolo basi nili lam theke la ponsi pachini thek chorlo la alang litum phan hala ka chuk hikim dam la pen ke hala ka pasik sak la lang litum phan untik nili nga klong pen ka chuhang la pen ka chuning ri dun abang ke dowan ser dowan rup dowan apot la dowan abang ke ne pejok pira hala barpi barso ahem asona bang salam le dete alang litum dhormut hepichi la sialang litum jo la langdam lo tangte arji dinglen alam la pini ke klang nang yalam kali ba pini ke klang nang yalam kali ke dam tang ni phai ha 9/12/2018 aning kam si la bang solong li la so KKC tom phan amai phu tom phan ba te KKC karkli asong tom phan la kipi lagi kado kawe rong asar bangkriner kep do jai bangkrit proxy do la lang litum mari dak do la pen ke la ya ting pen pulu tang ten litum da koson lama lang litum da sapu arona bang lang litum aron chini tom bang ke apuson se data son te kan la si yo la hen lo lang litum la ke to kalu ke la pen ke la ri dak ke yo la beri leng la hai tum kicing silon la hai lang litum rong asar tum si kado kabe cira pet la pen selang pet ang di sigat si kipi long lia pot la bang ke pini lang lile ke chunam du bate lang lile ke curi dun pa along li ta gali la si la ka bang ni litum la kado kabe karbi yang long